Сырдык ыры аргыстанан, нарын ыры кынаттанан, тырым тыкта сандал сааспыт, үөрүй көтүй эдер сааспыт. Ырас сана аналланан, үле үөрек үөрүүленен, аяр тутар соруктанан, ыллый тоюй сандал сааспыт. Үтө күнүнөн күндү көлөөчүлөр бит өссө бир сылаас ылааны күнүнөн истиң эгердебитин тердебит. Бүгүн кел олор сэхэлге хийх бири битигер аммал уухуттан келбит ылын жыттар бытын бээлерин уоллара поэт Семен Капитонов Коханынан көрүстүбит. Же бу сол сабылларын баттаха бүгүнгү ыл жыттар быт биһиги студия бытыр келен олороллор. Күрәчілер бітігер санатабыт бігеге ағағасы фирге үләлейбіт, түрден 2 тұтағыз тұғын сәттен нөмерге әрен кәлек қытын сөп. Оттың береге кәлен қыттың бағалатшылыр бігеге медиа центр редакция түгір күйтебіт. Олы бетер адрес бұд жақусқай қорат ажынкетсі ұлысы түрден ағыға. Чән сиенім күлі. Келбит ылжыттары кытта көрсүйөк бит иннине эдер учууталы уяачыны кытта көрсүйөк бит уанна билиңи огону үйрөнөөчүнү ийтии туунан кепсетиэк бит кини ураты методикатын кытта билсиэк бит ол курдук биге студия батыгыр ылжыттыр Андрей Данилович Петров баалысты көрсүйөн. Андрей Данилович, үчө күн болдун эеха манда баалыкты болууна кебес. Де бу эдер кихи элбек кепсенях бисенях элбек полохтаакын хүддяк жалекен он юлар көстелдер биеги студия бытыгар. Онна билден турар бүгүн бастатан туран саха силигер уолого күнүнен бүгүн ытык күммүт үйүнне. Онон боллагана уолого улах же келгеттири истиңдик эгердалибит. Эн бейен күйет уаллах, бай аға болын олырағын. Анам баллағына еға жекіргенгер үрдік сетехилері жолу тапталы бағарабын. Жа онына кепсәңен бағалысты жасағала. Эн бұ ұшуытал ұйячы кейі бұғытынан бейен бұ икі сасқолаға үлелігі жағынды. Орут жа бұ көрәчілер бітігір бейен тұсқына сырда тірі. Мен бейен білу бет көлдерін бітерін баранманына сақа салатын, культуратын әделенетін бітер бітім. Олеген оғылыру спорт да көріңер, культура да түтігер, барытығар дегеттер сайдылақ болы ұлатылырғар. Көмілігін де қығып, етебін. Сәп, оттан бұл құлыбыра тоғы бұл Мандык бу оню дарди. Же бу тога бу онюга тиен келдин. Асуретин бияк кепсери. Бу онюну мен яка алга сагал батым. Тога жергер бу уологуну тан опсынын огуну ийтиге билеген бастыгы мехеге кахып барып бу улук бу сайдарыгар проблема. Оғылар наға компьютерге, сотовайға, планшеттерге, анығы технологияларға ағары оқтың қалылар, оғаннылар сөп. Оны мен бәйен бұл төт оғылар бұн итер бір кеннерге телефонын ұлық тұттар баппын. Бұл білген оғылым құлыбыра үш класс көрінер, кене телефоны оғы әдір, ұсколаға. Ұсколаға ұлық телефон надаты оқ тен ханы бүгін. Оттың біленгі сайдылақ ұлы бұры кәмметтігер ұлықтың қалды күрттің ханаматтары болуды. Оттың, конечно, ол хебәскі таққарға кірекей бар, кірекей телефон. Оттың, он нюта ең суақ. Кене бүттім, бардым, кәлдім. Оттың ұлы бұры ұлатайын біремелерін туғалақтық ұтағдыр болдағын де. Бұл оңын құлыбыра сұруеті наға жөйді. Бүгін офсенін әйеқа, аға кейеқа, үкі төгіл, үсті төгіл өрілік күні үміт. Олын бүгін құлыбыра күрәкшілге әтер болдыққа. Бүгін түрәбіт төкіне. Бүгін бұл үкі сәсколаға үлелебіті бір сылы. Бұтты, онына же бұл оңын үтіңінен бияқа көрдір әрі көрәкшілер бітігер. Мен олым сандал дейм, кені үкі сәсколаға сетехіліктегі өрінер, үш класқа, білін кені бүгін тоғыс жаға, тоғыс жиғылаға тоғыс сағын толы. Еті бағытлаға, әғілдер жиғы бі. Кені айбыт оңын үтің білігінерек бұл бұл оңын үтің үтің үтің
Ого, ого, курдук. Это билден турер. Лега на ноне хочу быть. Он на была бастан. Это бие витинен компьютер дыбит. Ноутбук дыбит. Он бы... Мана лега шахмат доска тыгар бы лега конструктор дырнан оньян бар онтон. Турор бы дыта. Он эпите. Ипытым бутылк аналган дейм. Бу мин компьютер оңырдым дейбит. Компьютер дылыр оңын деманник олыр орды. Клавиши курдыхана тыгар. Клавиши курдыхана. Батта тылыр. Онтон бұл ана арай көрдім. Арай маннык токуйдан, маннык тугары қамсаты олыр. Маннык аны ұйыттым әме. Хандал тугу кынағын айдейдім. Оны әтті. Бұ масынам, бұ меға, бұ болағына, бұ... Пробка бұл бұл бұл. Бұ масына бұл манна бұ... Сағырыда. Тие хатықты ақпын деді. Оны... Ол мұндық кәті еқті ақтан. Оны оннан көрді, бұ аян... Оны әтті бұ, аян натар ден онню айдым деді. Бәді. Оны көрдер мен оңна көрем әрі дейін. Онтан бұл еңне қалар бұл. Оны еңнетін көрін соттан ағын мұндық тарихы, сол арыны қынады бәғір. Бұл мұндық барды, қолуыра бұл. Үшеді көстер, да, қажатшылар бітігер. Бұл барды бұл қолуыра мен еңне қалы олады, мұны туыратар бар, мен бұл жа... Оно бе, чи бате кепсе бе тенгде холуро, бастан ол онюлорон, хурбе чи мијте аспен би бекада хал. Оно, а би бекада хал би тем, оно беем бу бу онюнолох интерес ги би тем, ха, оно, че онтон десат тага бол би тем, онтон школа ки би тегер би. Манда роб на кале чиле би тегер джем би рекка, ха, кепсе кепсе дже. Оно тоа кайнгле, дже. Кепсе ти би тегер дже дже, ханна ти ер гитин кари ак би. Дере? Олиген бұл оңнюбутын, кене бұл оңнюбутынан, бәтай бір оңнюбутынан, научная конференция, практическая конференция ғыттан местіләсіп біде. Онына ғыр бұл екі школаға бұл манан, әте қолбұра қастағаны маның досқаны тұрорам бары көріқті хеннер еққойып. Спорт көріңі көрдік болан қалды. Интеллектуалны оңнюб. Оғылар интерегерлер дұ? Оғылар интерегерген. Олыс әлбәғу ғақыттар. Оңнағыр ұлған да жонларға кемия қаба көрдіндік бұнда. Мұны кейі ұлларан оғыны толқыдатар. Кем бір сағымат, дуымат, бір әме қайысқатын құрдық. Оңна бейлет еқпін бағары бұн. Төріп бүттерге, барыларыға мұның шөбелен. Бұ Тоқтан бағарыттан, әлін әнігер бар материалыттан оңы тағырыққа дебіт. Күрджіктаны күнді көрелшілер. Бұл ега дейін қасы ғылайы бар болдағы дебітті. Оғы бұт ұлатты ұжы интерхер кәбіп болды дағыны бейі ұлан тағарын кәбітті. Оңыл сұйығын әріппен маннық бұл еганы ламмат қолыбыра маннық оңыға көбілуттан кәбісті Онтан болағына же бұ спортивный өттігер қолу бар әйінімен ентірейген оғылыр күн етегенде. Ол тұғына демек бейі қақыраттық сұрында тәрі? Онтан бейі бұ себеге соныны кепсер болаққына Лыжня, Россия бұ ағаяқ нұқта аты күттім мұд. Сама спортивный семья ден аты ұлдып бұд. Сау жүргер бейі. Иебетін, иебет болан бұ... Бұл оғылыр бұн күтті барыларығар қайығар ұламыд, қайығар дамыд. Оның тұн бұйыл көбіктақ қалбіп біт, олың нетегер күйіс ол бұд ұл бұта, олың нене үші күйіс бұд. Әме самы юны спортсменден. Қыл ай бара-бара бұд, үш састырыттымның қайығар күтір ұрығын оғылыр. Ол күйіс күт кірі дұғыл ғанды? Өті кене оның үште ағаты, білігін первай класс. Қайығардан, оны бұйыл әме сколаннан, сколы сборная екерін істіпетаға оғылым күйім баста бұттыра. Жа, Андрей, қолу бар әйті, әлбек оғылағы кейі бұғытын, сколаға да күні бұғыл әлігін, аны оғылыр бұн күтті метенек жарықтанаған етеген. Қайдақ бір емеген болаған? Антон... Елі барты күнінен арағын кәйіғатты. Антон, мен әтәбін, жебір оғылыр, оскола оғылыр, оны оскола бірдіқ мұна жебір әжір көрдік. Жебір әртіқ мұна оскола әжір көрдік, оны ем аруға, әтін, кәргені мәтір бәйт тоқта, нәб өртімі әртіңдер, ем көрдік. Учыты ол кейі бұғытын ұйын керім барақын де. Антон, ол оғы күнігер, мен анаммын, әтекпін бағарабын. Олаттарғыдың ұлық олу етеханада спортқы сұғырын қаған бағарар. Онына төріп бітті, меға отыққа ғойдар. Бұл әйелгеден ұғы сәйдер кейінді ақпын.
Джаулкин тухана кечекесе. Эллях, иллях, уйгулах ден. Девиз тахпыт, бу үстен, үстілттен құлбонан әйелгеден ақ тахпыт. Ол девизі тұтығамыд бары дия кәрген күрдік бұ оғылыру мүннеммін, түмеммін жарықтана бұд. Бір сыл болды, да? Бұ ұшқолыға рылдан үлі әпіт бір сыл болды. Әме, ұрылды. Барғыдағанды. Бүгін бігіға бәле күн, оны бағар кемемет интерия хіргейір. Жоннор үш жасқа үкіс ұшқолыға театрға, ұшқола театрға келін күттіғе қытығын көрі құрын сөп. Бүгін үш жасқа. Бүгін үш жасқа. Презентация болыр. Қыдықтағанды сенерді қолырды жон тиектерін сөп болдағы. Тиектерін сөп. Оттан қолыбыра әркейлі етемін дегенде, қолыбыра аны қорат оғылыра оны тұй қолырылық атыттырды. Бүгін қорат көл әлі әжен қайдарды олаттар қайдар етек қөбі. Тұн қоратқа күрдік өпсенін туы ғыз, ғарқаттарда ғыз, тұғыз әкдер ебінеған тұн оғылыр Айылқаны күтті алтығы жаннар, кеннер әттіре, сеңнері, өлдірі ханалары. Сүйрелдірі көтелдірі. Сүйрелдірі көтелдірі өлдіқ. Айылқаға шүй болғады. Онтан маңы көрікке ұлық бігі, өте мен әтәбін үскөз түбінна ден өп, құлғыры қамсанарға, спор залыларға, онтан бігі қамен ұслубия, көрікке мен шүй ұслубия. Егін көтіп баққа үртіндері қынады оғыны жарықтан. Төе бар ұсловия бар. Онына бейеқа құлбұра бұл үші бағайы бәле күйіне республика бұд бәле тәбіт әбіт. Тоғы жүргер тәрәхін бұғыты болла, көрек бұғыты болла. Мен ол бұл күтті жоқ әсі әттіқіні бұл бәсі қолаға көрек бұл бұты. Ол оны аға ден, музыкальный шкатулка ден. Оны барам, мы осколы бұд адаттан баран гран-пири болан кәлді бүйті. Өші дейді, оны. Оны оғыны қолыбыра бараттынан сайынныр яқын ады дейді. Қолыбыра бір өттінен сайдыла оғы адаттарға сетімінің. Сәп. Де, Андрей Данилович, Кәлен ғылжет табыққар, үрдәк сәргеқ көпсәңгер мақтана бұд. Оны жабу ғылжетті етеққар қайдақ түйе бәкке оңы аты бұд. Ғылықан әбітті? Чөрі? Оңы аты бұд. Қасыты кей оңы аты. Интерияны бұл мейхана бар күтчік тұғылақ байды. Сөп, жамақтыл болдың білеген қылғыз реклама атықты бұд. Кәл олар сәрге хиғ беріне көрі олар ұғыт. Бігі студия бәтігар Нарот Мастера Стручкова Валентина Василиевна Сарыда ұс бүгін ғылжеттір. Олыңқы геройдарын байыға түхәрінен жарықтан әребет сақалы тыңнан. Өп жәрі Валентина Василиевна наға чүгей үрді құлақан үрелері бұл көрін олар ұғыт күнді көрі әтшілер хигемі болғым тұғыт. Тұн ұлбұт болуқ тақыт. Бұл сарғыда ұғыз дейін, үрді әңтірігіне аттағы біккен. Бұл ағыттың тұғының бияға сұрда тәрі. Бұл сарғыда ұғыз дейін білем. Түгінші 999 сұқтан ұлаған бұл үлелерінен жарықтан бұтым. Тоғыз етірген ол сұл геғылырын үлелерін ден номинацияға мүмінегі президент Михаил Ефимович ғыраныға тексі бітім. Оны өтші әлбәқт отын үпке, әміске тексен қалым баран қайттығары түгірі үлелеққа, түгірі айыққа денге тей бітім. Ұрыт нар байы таңыстарына нені үлелер әтім. Онтан жабу байы ден ұмық сіріттен кет біт, әне әнан сақылы мастердары күтті қолығыр бұстапқаға атан жөрелігін күтті баққын. Оны хенде бәмін маны қайдағары күнамын сақылы түнірім дүгдеммін. Маны кәлін сақылы олан қоқыттары көсі бүтім, оны болағынан кәпсет бүтім. Ол кәпсетін барамын бұ атырар ұлы байапыт, фольклориспыт, олан қоқыппыт, ойынысқай. Жүрілуен нүргін батыр деген олан қоқытын кенігетін білі көрін, ағын иннен барын ол оңықтарын білі
оңорорго. Баарын мытым. Оны ол, оны эски истемин бурдук барытын килеккелемит. Бурдук килеккеге түхереммит. Оңоромун деп олонко. Олонконо оңорбутум. Сыйлы бисерие. Оттан үксүн оңорбутум. Олонко кени. Олонорбо оңоромун деп. Кыбынан барамын деп анна олонко. Ол кемге де ол кеннетте мен оңором бүтер. Бүтүм кенне олонко бут. Бен народный биле ЮНЕСКО кенеге таккыбыта. Ол эмнени мен оңорон ровно бо бир оңорбук курдук болун таккыбытым. Аны болла олонко тоголор барыта бо олонко тоохтарын геройдарын быйгар олорон олок келеге дэбет таганы наха чугай олла олонко бут жандарын кытта тебис сенге хиддер курдук болду биттенлер олонко тоголор мактанылларын хөрдөгөн дагыл бутым. Оны болла гана улахан олонко хоттары ите кимнеге таатталын кохутун коту биле чайканы им бараларын көсү бүтүн бу аты накамнеригер ололортон бараларыттан мен бу сепке талы буккан сепке оңор буккан демин келинер оттон макталларын уну келинер инеке сөйлөлөнүштен тылларын улаккан сесим курдугалынамын алкыс курдугалынамын онтон итине оңор бутум кенне шатаубуз Гоголев, оканеттен аны портреттер ағылабыдым. Атырыр саға хүрүячыларын, еңкенлерін, ол портреттерін кәнеттен де сата ұғыз меқа бұл бәйетін тұғыз айыларын туағы бары біт Анатолий Гоголев докторскайығар әске соңыр бұта, ол оны бер бітті. Оны ол бәйті аптыр дәбірейден берді ғады оңыр бұтын. Ол оның де бәйін дүхінәңін, бәйін көрілінің, көріңгін оңыртта тоғыз айыны дебіті. Оны де ол тоғыз айыны ме ол оңқұттар бұттар. Неге бәйіғіл бұл оңқұғыт айылары сәтті айы, тоғыз айы дейді тұттағытте. Аха, бұл мәнді көндір бітті ма? Ол тұттағы көріғіт дебіті. Оны болған ол бүлі оңқұғыта бар дебеді бүлі геройдармын. Никифора. Кені геройдарын көтті оңқы бүлі презентация бол бұтай дей, бүлі шедевір бол бұтай. Оны мегінің үрбіттір әйті, оны кенені бұстап қалады. Дөнні көрімін кені маханың көйінің оңғырбыт олық бұтына құрды бұ, келден келе құрды геройдарын көрім барамын. Демін айылары де ұлымыдым. Айылары ұлынамын. Білімнәхіні бұй ұрақан, бері құрдық бұ оңғырыңын, оны дүйінің бәйін аттарыңын де ол оңғырым барын келерімін, ол сата ұрысқа дейдігер көбінен келемін ол оңғырықтарын дейдер күрдірімін. Оны көрін олақ, кейтігуді әппет сөғіпін әрі кебіде, оны олан бір керекші әбітін кеміне де, оны олан қобы тұхиға сақыланына, оны де бұ олан қобын көтайығыла Бұрастығын алыр нұчалыры ұлыстарға болбұттарға тейбетім. Оны бұхақалы ұлыстарға болбұт олонқыларға барадығар дейеммін білі ғияммын. Оны ұрыттан сергәтілер, оны олай білігін сирайы барадығар туғы тұттылар ұрахалары. Ол ұрахалары мен кергетен олонқыларын жерлерін білі маңнайғы жерден туымнан ағылдығыларға рейін күттамын. Сәпкі оңыр бұта үлпін, сәпкі қайысқаны тұтыс бұлпін. Демін де ғағалы тұнынным, амы бағана еттен сәртті ғағалыға тілдім дейдім. Енен ол оның меға ұлақан меген арылатшы, қаятшы, қарысқал көрдің әте сарыда ұғыс дені чұрапчылар. Оның тие ғырыттақ бұнда келінер, серден тұнынан әте сарыда ұғыс дені түрәбік күмінен түрәбік тұқпынан біле күні ұйеті бәр кенінен оның еті псевдоним құрдық. Псевдоним болады де. Ербіктері. Атақ болғана барытта бұл айылары болға барытын еті саптарынан бұл барыстой іспесен. Бұрдық іспесенен әр байыбын бачы ұлықандылары бұл саптары қатысты балақ болғанлар бұрдық ұғын іспеселерге баталлар. Оны болға төхік аларынан бұрды 100-100 метр әлі оны барыта тәвестен. Мен хаптар табақтарынан бұл қартыналарын ұрым ден мәңнетті құйда бұтым. Онтуан табылы бәті біт. Барыта қатысты бата, суына, туға барыта тәң болғына үлін үші өйдікті қары біт.
Мені бу схемату нонруга білім нәхіне хылай ұйкурдық барар, онтан байетігар болла білі туған иейін кейл біткеме. Әгер мені оңыруған, ол оңырур кәмінгер. Мен күрәті бу ұлаған қарттынаны, уан илі уан түйқан үкі бітер бәдәқпіна, уже иейім ахан қалар, ұлық тәнін бәтті бұрған кәбейін бір күтігі. Ұлық үкіне жерлерін келер, жақтан әліпінде. Ұлық үкіндер қайтып мен хақығылым күрдің оны күйім түгін барыта бар. Олды олар бұрды күрдің олар. Олар. Онтон же бу сайдан бу портреттерге тийип кеткен бу соцкайдан сагалабыт деп улак. Мен эки портретим бу соцкай онун Мерлин Монро. Атыр бут бу Мерлин Монро бар. Согору бу эстапкалы бар дак бына бу Мерлин Монроны катта туак. Мен бар Мерлин Монро бу. Кемете эте бу соцкай туак мене визитная карточкам курдук. Аны тийдек бына тукканны бар деп курдук эталлар. Оно кехине тардарыгар оно олок кирер аннарын аттытыгыр я таккан эде кехи бөкелен. Интер ер гир көрөт. Аннукти. Аны бу саргы куа бар. Бу соска егитте. Бу харкы куа. Бәбит кыс бит наа чөйди. Эми бен обрастан та. Айталина дама бар. Айталина дама бар. Бар. Иете бар. Оно бу бит олок омук кехи та бар. Бу баллагына аммага улахан үтөлөк кехи аммага биле атырар. Қаста ұлыстата білі лағыр, англеске айтыл, ғлубиын үйретір лағырға айбық кейі. Германияттың специалны хайына айық әлір, оны ол кейіне де манна гимназиялыға қастан байттырын. Сәп же бұ ұлыңқы ұбырастырын көрді бүйт, жа көрәлчілер үддәғанын тірігігі болықтақыт, аны же бұ иконалар келділер. Оно же бұ күлгасты кімі бияқы кәпсәрі бұ иконаға қайдыға келдіккені? Бұ сақалы үйті білі айылары, оңырдығын дебарыларын, тоғыс айылары. Ол оңырын барамын, келін, өттім білі қасты дұрувен мүлтіқ боламын, білі олырын қалым, бапқабын демін бұ байынын жарықтан мұтым. Ол жарықтан амын, аны сақалы өттін кәнеке ұйырған байыды бейбіп рәсиеттің қайыр бар. Олы білі кейіне ұстылыр күрді білі өйдінің кәлігер, оны олы қарттыңыры мәсеріні кәлін білі үлейбіттен тардан ұлбұта. Өнігін болағаны бағыр әбәм артылы ғедері болу өден, меген үйіппет әбәм болағына ағабыт үйіппет. Ипит күйхәді. Оны болағана ол бұлырға хәвескәй кемінгі ғоры көсті. Күхінгі таңары бұрахиниктарығар аладылан, ұлатыннар бұт оқытығын. Оның ол таңары мәсеуінлерін олық түйіна құрды кәсірейді, антона бұрыр, мантона бұрырды. Ине әнам мүнде ол мүн күрабыттан демін, қайда қырабы таңары мәсеуінлерін оңырырғы дебі күрдіп, тұғары нұшчалы тұғақтақ бітірі дебі күрдіп, оны аммақтың кейірер, күрттар мастырдар қадды қарайын бей барыты ол тұғары омықтан кейірейлақ біт, үлебі дегер амекі болуын, тұғақ болуын, бейсір болуын, барыты білі кәлі болады. Онтан кесті хақалығы біттен ол федотып бар. Сәп, ол үйін болдағының күджі күрәлші бәт еқпетін бағара бұтқанының бағарар ұғырақан түгенге. Қолы бұра кейі бұ өлдім, сөттім дейбәкке сөбілер жарығын болдағына қолы бұра бұ сетихилақ болар әбеттен әт еқпетін бағара бұн. Әп, жара мастер-класс бұтығар күйіп қылғастық түрген байтық күрдері әлбетті? Білі үйлер түйіғі әйден балары байыны ұлғанның білігін жарықтан мақпын. Ол оны тұр болы бұл мастер-класқа байыр дөжіндерге, туақтарға әме сөбәлем әті. Бары анығы иелер, туақтар бары байылыр. Оны болы қолы бұл бұл қабы мантан ұлан баранына бәлі байылыр дей. Бұрдық оны қаптары әрейбітті болықтарына залы беркіні үйрі әйдер. Дейінеғі бір абылата бұ ехеттен қостуғын. Туағы бар өтін, аны қайыр бұ ехеттен бұрдық қостан тағарығын, оны болы бұ ехеттен бұрдық байықтақ
бахаба ба костан тахар бассакна туманан баян ачаман тикан бартахан да хүлбэ спокойно сытар аны болла калын кынар боллактарына барын үс кулу бо коңроллар дийжонна кастыта ме эриелле аны иелерге хүбелемете онтукагатын он кыммат үс аңы кыммакыт бурдук бурдук эгер угангыт бурдук кына-кынага дальше баян хекет. Мантыка бу үс кас бола нерди. Сетин менен нерди. Мантыка бу сетин менен нерди. Мантыка бу үс тәбәккет та оны үс кас эри. Я бехи де мантык бияле диме. Эненен бу бу то мастер-класс ка хүлжак. Жаннар кайырлар мактан аллар. Кырада туда эппетин эбәһәт нада курдук бу. Эненен байыга бу манысы белемете елләрге. Оны болла же бу бысапка бар. Жабу бысапкага болла самай сагалдыр жоннорго сүбелемете оттан билеген качылагара бол туак барыта бурду схемалан бу барыта бурду ко аха аны бу маны туа бар схемага хепте бу оттотугор бурду белие ба аны жонно рохта кытыттан сагалдырлар аны лок бука ден билетте жоңгуту эретин оттотугор бу кабаллар кабат тотор схема сепелегати Кәрел росы һәр гәһәр бергене кәрелләр гот бу белеген көрбит. Үләләр битен, хайката Холобара Валентина Васильевна сырыда уска мактал булды. Кәлен ягын бия хакы дәбеткер. Җәвәне кәпсәти битен салгы ытабы таммал ухуттан көгәяне ансамбл кәлен. Екатерина Иванова олон кохут, аландай куландай ден олон котын белеген биге истек бит. Жол кенеттен кепсети бидин эсе салгы тепт. Же аландай куландай бухатыр ал отун алаха жетин барга байын торго тотун барыен көрбүтүм. Селигирие ген сетти он терген титинен тирэбиллен оңорбут. Айгырыга ген агыс он бай титинен тулагыннан оңорбут. Толугуру ген тогус он дуалан титинен тулагыннан оңорбут. Үйхэ дойдуттан үргүр үргүй бетин ген. Үс кос үрдүк мэнгүн үрүттен. Аллара дойдуттан аргыр аргый батын ген. Агыс кос алтан чыгаан мосталан. Орто дойду күстәк көй салгына көтүрү оксубатын ген үс кос үрдүк мөңөн үрүттен 4-14 сиринен тобулута сыннан 4-14 колоодной түннүгү сүлүйдө таагынын түннүктен келип бичитен кебиспит үс күннүк сиртен күлүмүрдөн көстөр көнкөт күлөлөк агыс күннүк сиртен сандарын көстөр сардаңалак жампылак эбит көр боо Кер бо ала тегар олор ого терем мен манне кере кетер кер бетем ата тенна Жебер тотан олорон кене кере колахын эсте олор бот кете берд боло эте Мин кейтим тын ом тын ройдон Икки чор кулгақынан истесең әре түсере Жана соқ сирге соғатығын тойар қан Чүкчі таңыз күрдік сұтырқа сақуынанан Соғатық чолығы ребеккен Мин етәг жақтар хотунағын болабын Албаннақ толбонно қатым Чүчігір чоғыраттақ Чыраунах кыхымы долгуппадах, долгуручан коден болабын. Ол гынан баран аласы бұхағын сау қолымтанын иннегер кірім пылы түйір карабат алапон кікір қақыртаддан алан олар оқсат, оғын тарбаған ол бұсал бұғыран ұрастан көрін оларды. Жа бо жа бо Анадойдум ичитин ала жемичит
ahavotum içitin aray atan bardak pına sep boso Детеге толкуйдан турак керет, кайыркастак отанырын суббы тардан агалан, отун чоон колумдан ортотун диеки күрөлетчи тардан таарда. Каман симен калыгын тиени сөйстө көргөн күнтөн сыйы тарданлан атын коңсоччутугар ийле баракта. Каралжыктан көппүт караулар курдук, эңирге тактан капкыны олуру түштү. Арга каллан кулан желлик бөрүн диеки атын салаябаттаада. Ағыз салала қуа жәлік кімнейтінан кәлін мұндады қардап сылың кәбісті. Қолғағын тұғы орылос қыстығын құрдық әрі көгін өтісті. Тұғынпы көлсағаны түйрі тәптерді, лаңқара көлсағаны көңі тәптерді, көңі жүрек құрдық көңі қай тәптерді. Сатыңнан мағы сүйе тәптер біте сырхан әлер болан, часқия қалылар, әмәк мағы әмті тәптер біте әмәкін жақталар болан, әнеліғе қалылар, сатыы айыру таңнары сүйтар біте сарапаңына қылчы кіргіттара болан, үнкүлен сараңна-сараңна, баттақ-баттақ тұрттан ұлсан, тардығылаға қалылар, чор мағы тоғыды тәптер біте, чабу оны ұтчы қолыра болан, отығыр-батығыр кәпсетен, орай-орай дұрын табуы тәберсіғе қалылар. Ағы сүйілі ақсағыла ағай гүрсілік, Ания дейдута, арсынай тұрхону, ария таппы күрдік, ана ариян көңіне. Но, де, мақта болын. Де бұл көгейені ансамбл сылайатшыта Александр Ивановна Артемиева бігеға келін олырар. Де бұл күддегі чүгей айымені хеттебет. Эй бәйгән дойдулақы Екатерина Иванова сүй сүрбе 5 сылын тулбы деп итте. Олон қағыт. Онан боллағына жабу бәйен ансамблын тұғына бағалысты. Көрәшілерге кәпсәрі. Бүйетін бұл көгейін ансамбл тірелепіп бұйыл 15 сылы болла. Амбастан тірелер бітер, бұл күргіттар чә бәйбіт тұспытуғыр әрі деннер күрітік үйерен еқтіттен кәл біттірі. Отты құрық-құрықтыры сыйынаға тақыбатықты жонныр еті олғағына. Онтын апытын кемден аттана бұты денеме олғанлық тұқыйдан тұрғыт, күрдеғын мөккіс бүппіт. Жүйеге де болығы Жә көйеге әр хаспытыр хүддер күргіттар бүттемет көйеге әне дейін атылым ұппыт, олығын қайдар ол хаспытыттан бачаңылы тақсымақ көйдер. Әйна, көйеге әнілі. Сөп, оныттың білген бұл 15 сыл тұқырыттың нұруа түрігітігер, тойығар, олың қотуғар, чабырғағар, тие, хоқайығар, тие, оны анығы өте даңы мелодистер үрелергер тие бартын. Нағай үші әйді сынағат олары жандар болуылар бұқыр күттар. Оңна тұран ұттың өсі әттіқіні бастан сынағат ақамарын микрофонтың қота әжілдір. Білген болуына микрофон қанна бар еді әжілдір. Бұжа әжілдір. Оңна ұтта қанна бары білейін күбісті баққыры. Беге ұлы тұғая қанна бары тиен қайы бары сынағат ақан долар оқ бұтын сөп. Ол оңды күрдік, оттан бәйлергер үрдік мастер ұстывайт ейділер дей саны бін. Ағашы кейдесе. Оңды бұ репертуар бұтын, ғалар бұтын, кем қалы бұры таланылары? Оты репертуар бұтын болғаны, че мен қағалы бұн, оңтан жа келеммет манна мұстабыт, бейін әделай бейді мұстабыт. Ол мұстар бұты келен де ұрытыға бұт, бейбейі маны толыра бұтту, толыр бап бұтту, маны қайда ұлы бұты, ұлы бұтты, бап бұтту дейін де бары мөккі үлі ақтағаны, әйлі хейлі ақтағаны, үрді ақ кәпсетейлер болылар. Ол кәндеттен де ұллан, тойын, білімненен, ол ұрылар бұтын, тойықтар бұтын толырын керен бары бұт. Қолы 15 сыл тұқары әйе санағаты дәрі? 15 сыл тұқары үрдәк бұтанынық сайдан-сайдан. Үйерінен-үйерінен деп кеді, үйерінен-үйерінен бұйыл бұ республиканскай олыңқы күрегар керен арчы жетігер. Жә, хамай жәбі тәктәктік жә, үхіс месте лауреат болымы тола үрдік өрілінен деп кеттен бұйыл. Олақан сетеге болар болдағы дейді? Олақан. Жәрі, оның қайдақ мұстағаты, қолы бұра бұ, 15 сыл тұқары олақаның құлары баққылыр оғытты? Олақаның құлары баққылыр оғытты? Бағала ғайын жонлар кәлен мені мекітті құн бағарамын дейтшілер бағалдырды? Бағалдыр даңы тоғыры қысты баттар өлейін дейді. Тааттаннан еңен ұрыт
жаммытыгын чурапчынна неме бейби курдугини ансамбльлары толор ачылар кеттеми дешеди кепсетен ипсетен санат астахан кылар тоена ачыбыт аха оннук бар бар аха олонко хыяктырга бир тегер кеттер болла кетти отен кетта хатыбыт тех кых барына аны биле хорогор болгайын болан калы хорокты идея калабы деген онна кетта хатыбыт аха эп же онны бул читтер ханалары неместек битин багарабы багалыста ким бети ханаты нетен багала мен мана жүгендик билер кием Ольга Иванова кыга Вера алар багалыста жере ансанагын истекка итекинине кимди карайчылар тан мен фидагым ден бу көгөйне хаджарбын астанабын бастан көрбүтүм ДК Колоковского арылжы токар мербеяке хаджалдар эди ан бастан көрөм барамын ты бу тук бул улук сөхбүтүм ул саганан халбек ансамблын сууга деп буллага ди мандык билгин буланы бу илден кемнак буламыт элбек ансамбль бар булла ди олин буланы модургабыты мага онтон булланы александр ивановна теоскулаттан бирге үлелен үлелебит кийин булар олин була уркуттан билер буллам ди онда же бир үтөкү тиен келбитим бир дуйки кыл болбуттар экенне ону килерге кири битим онна буллагана бу ансамблга жан кычык бем жигине онтон мен ол ебин кытты үлелетагам ди ол кынан баран мен холобура сурук бичик ордук ди онна буллагана ти аголорго ичебин агалабын же тугура сол буябын онну курдук ичабын сеп онун буллагана кайдара бээбин ол ылыр ну кайыр нага токтобапын онна жондорум ием далдыр эте балтым далдыр ага музыкант олин буллан мен бээбин ол кыргыы демеппин дарк мандык атыңга терээнин вопросторго жыр буллам ди онто же мана кирем барамын буллана отон барлык тең улахабын онна буллана ити кылыактан да тон уже тоюктан да баран эребин диякка хеп ара тур сайдан хер болла кыз отон курдук аха сайын буллана мен бу ансамблга эби тон сайынным диякпин баган оннук же ыры бойго хурен эле жүгүн ди ону же ен үй бада курдук иштебит отто ти аны буллана бу манна бу көгөйнелер ден аны бээбит визитне ырылана каалыбыт тогу жетерген буллана мен уру туру мелодия айбытым ону хорогоддор этибин айдым же ханабат этим таат истибит ырыларым же аныр этим онтукам бээм оказывается онук уже туура келер эбит ону буллана бир мелодиялаак этим ол мелодиялар буллагана ыры булбаккамын хыджыбытым онтон буллана бир үтөгүн мана бу матриона кононовна арай кохан айбыт ол кохана буллана актым ону буллана нарыяны жин аттакеде окудан баран ана кайдара тугу барды хептү бээр ону буллана бир көгөйне жен мандык ылаатака ровно таксар олин буллагана иник көгөйне жен ыры айылан калбыта ону буллана иник онотон келер оттон эи келер быхыла оттон чычак торогдырылдан берер курдук че тук барда мандык дорхуан болон ийилдер болон калды онун кахан олондук болбупун ол точно эппеппин ол кынан баран оттон онук бир айылкаларын таксан келдега ыры мелодия кирер мактап болдун аха эп же он эсе ким этен багалары багалысты бачыраактан келбит жондор ханаагатын этен тээр боллак кетти мен эми александр ивановнага төрөпүт быхытынан бастан кирбитим огом айтал кинеха кружокка жирете бизе олонко кружок эден бар ол эми буланы төрөпүт кии быхытынан александр ивановна кетте оголорбун арылан биле арчы жетине неген биле олонко жыбытым онтон устунан александр ивановна биле бу бөлөгөр кирбитим кирбитим онтон такал болла хүрдөш үдү жыбыт оттомна кинеха макталым улахан манна хүрдөшкиэргесир элбеги билегин муну тоюктурга олонколорго дүбөреннибит онун бу ансамбль өссө да аны хайды турарга багары оннук булла ди же мактал же дагы чүгөй сергек кепсетиген истелробут өссө даганы билген бу кылгас реклама кабинеттен каяндаганы көрсөкпүт кепсетибитин салгыйкпыт Барбат
Кюгейен ансамбл талар утугар, келбет барбат болулар ден народ рытын ихитті бет. Мақтал болын ехе, дере Александра Ивановна Якоб Сәтейбетен салғы бет, холубыра бұ таңасқытын, сапқытын, көстюмгетін 15 сыл тұхары холубыра көстюмгет әлбәдіға дебетті. Онынды кеме ға тектері ағаты? Бәйгіт құдығын ектақ құтты? Бәйгітін тектері жынырдақ тәрбетін әлбәк ғұрналы, кенігені көрібіт, оныттың атын жөндірі мәк әді таңыстақтырын көрібіт, саптақтырын көрібіт. Оныттың ғұруатың кергелін түгін бартын бәйбітті көбіт. Аны бұ көстің болланы бігене, бұ нам ұлығыттан моделиер Анастасия Заболоцкая ден далбар қотын ғұрналға тағар бұт бұ моделі қотын үрейден. Оны бігі қайдары наға Араға бейі маңнық таңаға кеттек бүті күйіс амма, амма бұтын санатар құрдық таңастыны ғық біттен өрін көтен тұран, күйіс амма дейін аттан тұран бұт бұл маңнық көстім текте бүтпі, бұл кәлінгі көстім бүт болар. Ары дағын ұттын анығылы соғыс. Анығылы соғыс дейін. Әнігі бұл аңғыт ұттын сайдан бұл ұңқ Олонқа алындай, құлындай олонқа қаннаданы бешәттен әлік. Кені болағына архивқа ғытар, кенеге де болылық, кемді білбәт. Оны Слепсо Владимир Семеновичтен бейді дұлақ бұт оғы студентіні ғыржан дипломның үрі бұты. Ол дипломның үрі бұтын бейі көрі әттіғана қабытардан ұлы бұт. Бұл жақтар олонқа ғыт, амма олонқа ғыт әдейін біт наға өрді бұт жақтарлар толыр ұлырған наға шөйе біттен. Ол ең кенеттен көрдіген көңілетін ұлан бұт бұт олар ғыт жабыт. Ол ең болағына бұл олонқа ғыт бұғағас. Оны де кәнінен білек бітін наға бағар бұт, оны бақа білбәп біт. Ол еңнеке болан бұтығар қайдар өжен ұлан бұт кенеген, аға, сетерен қотырам бәч әттеттен егіннен қайдар кегенеге ғынан толыр бұл кезден бағаған алақ. Жетеннек ұлықан кегені бұтты, жақтар олық құғыт олық құқ болдыған жи. Білі дәрі чайқа кәлетті. Оны білел кене ет олың құғыттыр үш, оны әдәрі құлабыра бұл ұлықан олың құғыт әті дейілдер. Ұлықан білі арасы хевеске хөйіз құрғақшылын сойуын челенің үрдәқ, әтердәқ, тынардақ кехебетті, бүхебелер бетіне. Жәкін жүк ұлыққан өлі әтшуаны хегені көйтері бетті. Қалу бұры бұтта, әйді ұлыққаны хетерен құтырын берді қатыны жә. Аха, бұтта. Оңды баға. Жә бұл ұлыққаны өлі әтер дейін, қалу бұры хегеттен емей етек құн бағар ғалжеттарттан. Түйі ғырқан болар, әйеке қалу бұры. Бары арасы дәлек болақ бұтта. Бары кемелі қайысты болақ, Чахол бір бейі артысты бейбет білебет, әйгі нұрғаттан әйгіттен әйтек бұн бағарам. Бұрық Сандыр Ивановна олыңқа үйретіп өттен жалық, бізді бейбеттер оның страницаны бейбіті. Олық қаддақ үйретіп өт, өрдөр өрет, мен қолы бір өрдөр өрет бітіме. Найысыз өретен. Оныттың амастан тұққа барын ақпыпы қаңылас көрді дойдыға олыңқа тұғар. Оны түрген мәді қадары барам бұт ағын кәбіс бітпі дұттың. Бары білен кәбіс бітті бітті. Кім қадар түрген мәді кейіл бітті дұттың аға. Оны білен үші дағыны, мен білен қолы бұр үші атын олыңқаны баны өрі дейкпін бағарабын. Хүрді әчуе бітті олың қадар. Ис қоғаны дүчігейе сақалы бартықтығын Қыбыстан ең ұлық еңнен-еңнен еңе пеппетсер де долгуен. Оты білен ұжы ұлық әлбәқті ағыр боламыд ұлық. Наға чөй. Оттың жиек әлгене қолы бұра, айу, ойы бұл ұлың қолуан әрелдер дейбәттерді, өйілерді, өйілерді. Мен бағында дейбәр, оттың оғылырым ең үнек дейбәттер. Оттың, ох, оты папы бұт ең аға бұт қолы Қандық кемге қолы бұры үйретер кетшуге? Бажы ұйбыттарын кәдіне түйінлері дұ, әбетір хасыр дәрді дұ? Оттан мен маңы қадар төбәбір, ұлыққаны қаңырбаққа есіп төбәм егер үйретемін. Онында жүгенеке ен қайығын. Келесі құралар оңын, қамы әтжіңін, үлігар бара негенген, нәр оны бартын саны әтжіңін. Қамы негенген тұғырығын әтжіңін, сен береті әтжіңін, өйгер баратыр қая негенген. Олың түгені келер бұғылар. Ес қоғанын білен өйдер? Ес қоғанын түдің өйгер кеттіңіне тақсары біті. Оның кәм кәджік үрітіңар ең болды қаджік әпсетен, әпсетен,
Көрсе, бидер көрсе отты? Тонады болла әлбәқті көрсе бітті. Тонады болла. Оты хөтті, арасы өмірбей ачылы болар боллақтыр әді. Оты білемеғатын қолу бұра қайда қаттарағаты өребілге көрсе отту, кейхәт түгерді? Кейхәт түгер. Кейхәт түгер болар боллаға деп. Үлі келмейді. Оттан көрсер кәмінгет, Сергит қанны бары? Дорунны болғана, манна дейінекті қабихеге, наға чүгей бұ ансамбылы хинен наға чүгей күргітардақ бұсы. Наталия Ивановна Шишигіне дейін бар, кені болғана бәйті урбанет, бұ ұлысқа білер, республика білер. Наға чүгей екке тәстек камелот дейін дейіні тұтан тағар бұта. Кафығала айынна жол дейіға бігеға тұспы қос берер, оның бәйбіт олық чағына дейілі құрды. Тоқты қотыттар күрді келімбет онына бейбіт. Түгі бары ғынан ұлан тойын керім бары. Жері қаты бұты құдан істей қайын әрі. Бағалысты көпсен әлі жәді? Мен үттін бәйім түгінен күрді көпсер болақ бұда Александр Ивановна Амбастан бәйім бейді дұлам күрді біл сәреті біт, екен үттін сұн тардырдыд. Үттін Александр Ивановна бейді әтті әулық. Бұл нағачу ансамбыллағы толақ келен ұлыс деді. Мен боланы өйбірі тақығанда ұлан көрбәді қығын. Неден көрдімден хоқ ұнық ол батақ бұл күргіттер келелдерігер, мен ұнық жәйтілер, оның өйрені аң дем болы. Бұта күрі-күрі өйренен, қомыскө өйренен, ансамбылға ұлан нағачу әдік түмісі хүнжебіт. Оты бі үтім сүйбіт маннық Дақпыт, оның жабыт, өнті қайыттан баран келен, сыңынан, өрі білдерге олының сыңыланыңнар бұтын әме ағырап. Нағат бүйдігі жәріп мүмін. Сәп, жәр нағат жүгі сұнтардың сұр жайдақ болаңғы жабыт ойық құтын маң, амма келенгі. Нағат жүгі жәрті, ең өйдеген бачча 15 сыл тұқары қолы бұра үлі тақыр боллаға деп әтті. Оның боллағаны білден тұрым мен бұ әме ұтачы кейбі ғытынан аммалары дедақтырынан аға сыластық ұлына бұн. Оның бір дөйді лақтыр бар абағаларға, бәйім чүгіс жоммар аммаларға, бәйім сасқы әғалдемін тердекпен бағара бұн. Жауынды бачыр ақтын бүгін хасырды әрде тұран жадолгуен тұрын айыннан кәлбек кетігер істегінің мақтана бұд, наға чөйді кәпсәйтігіт, көхіндігіт. Оның бұ үлелері білеген просты ұлды тұрда қатын астынан ағай көре олардым Валентина Василиевна үлелерін. Қайдары кеге күджік алғы тұрар істегін бағай сылас, дұғалақтар әнелерін әйеқа мақтал болды. Өсі дағаны үйелі көте қырыт, өсі әлбәқ үлелерген өсі көтебет әйгеттен анан болағаны. Бұқа барығытығар жолу хоргыну, үйелі көте құрук мандық ұрас, дұғалақ, әдер көріңіне ақы жүргітір бағыры. Ольга Петровна Иванова тылығар ұны мелодия тығар «Доғаруым ән кәлі» дейін ұрыны күнді күрі әчілі бары бірге ұллағығын анығыз кефірге көрсе өққа дейірі.